Hola a todos, ¿cómo están? Bienvenidos a su canal Mundo Plantil y más. Estoy de regreso después de un buen tiempo de aussentarme. Tuve algunos problemas de salud y de ocupacionales que no pude ya grabar videos, pero ya estamos de regreso. Aparte que las lluvias me han maltratado mucho mis plantas y pues quería que se recuperaran un poco para poder mostrarles. Miren, esto es los daños que dejó las lluvias. Yo vivo aquí en la Ciudad de México y hace unos días hubo una tormenta con granizo y dejó muchos daños. Les voy a mostrar los daños que dejó esta tormenta y miren cómo están mis plantitas. Miren, esta es mi garrita de oso. Miren las cicatrices que dejó el granizo. Miren cómo me la maltrató. Esta ya estaba bien bonita, tenía así todas sus hojitas con sus garritas así rojas y miren cómo me la dejó toda feita, pero se va a recuperar. Miren, esta es otra. Miren todo lo que hizo el granizo. Miren, aquí ya están creciéndole hojas nuevas y aquí le vienen muchos bebecitos. Me tiró muchas hojitas, pero ya le están saliendo raíces. Miren, aquí también mis chiles. Miren cómo me las dejó sus hojitas. Esta nada más tiró unas hojas, pero no le pasó nada. Miren estas. Miren aquí. Al igual que anda una mariposa que anda dejando orugas y se está comiendo las hojas. Miren cómo me las deja. Ya les voy a echar una plaga. Voy a echarle antiplaga, perdón. Les daré un video. Miren, esta es una perla Von Nummer. Miren cómo ya se está recuperando porque estaba muy maltratada. Ya le quité todas las hojitas feas de abajo. Esta es otra prolífica. Miren, estas todas son gemaduras del granizo. Miren, esta que tiene muchísimos bebés. Miren cómo están. Mira las hojas que se le cayeron, ya vienen con los bebecitos aquí. Miren esta, como está, me la dejó pelona. Miren, está toda pelona, pero ahí le van creciendo las hojas. Mira, aquí están todas las hojitas que se le cayeron abajo. ¿Cuántas me tiró? Por eso esta la acabo de cambiar acá, porque estaba de este lado, por aquí, y la acabo aquí. No le cae tanta lluvia y le da sol, a ver si se recupera rápido. Miren esta gigantota. Miren, estaba preciosa y miren cómo está llena de cicatrices y manchitas. Y miren los hoyos. Miren, todas llenas de hojitas rotas y cicatrizadas, pero ahí vienen nuevas y estas ya no sé, cuando crezca ya no se van a ver. Miren, esta es otra. Miren cómo está. Mira, esta se me estaba haciendo fea y la cambié aquí. Ya no tenía macetas y la puse en un bote de crema y miren, ya iba, está creciendo. Esta es otra de las maltratadas, un jade, pero miren, aquí les da sol todo el día y no se me han podrido porque tienen buen drenaje y yo uso tierra negra mezclada con hojitas y palitos
y les echo así como piedritas. Miren, esta les cae diario agua de lluvia y no se han podrido, están bien. Miren esta Elegance, esta no le pasó nada, esta la voy a cambiar de maceta porque no cabe. Miren. Pensé que se le iban a caer más hijitos, pero no, miren, se le cayó uno que otro. Esta crásula también, miren, está toda dañada. Ay, esta pobrecita, miren cómo está, toda maltratada. Aparte que esta tenía babosas y ya se las quité, iba recuperándose. Miren, aquí tienen hijitos. Esta se la estaba comiendo la oruga, miren cómo me la dejó. Esta es una propagación, es el puro tronquito de una perlemón que la decapité, ahorita se las enseño. Miren ya cuántos tiene. Miren, la tengo aquí en esta botella de plástico porque la voy a cambiar ya cuando crezcan más. Me voy a quitar los hijitos y la voy a cambiar. ¿Cuál otra? Miren esta. Estaba preciosa y miren cómo está de maltratada. Miren. Y es que estas las tengo en el intemperie, le da sol todo el día y la lluvia directa. Pero esa miren cuántos hijitos tiene. Tiene como 5 hijitos y aparte de las hojas. Estoy propagándola por hojas porque esta me encanta. Esta le faltaba sol y se me estaba tiolando y empezó a florecer del centro y la tuve que cortar para que no evitar que se siguiera estirando, pero ahí va, miren, aquí tiene una vara floral. Cuando salga la flor se las muestro. ¿Qué más les enseño? Mira, esta también se le cayeron bastante hijitos, de hojitas y hijitos también. Miren cómo se le caen tan fácil. Pero esto no importa porque se las dejamos aquí en la tierra y sale una nueva plantita. Esta la acabo de comprar y miren cómo está. ¿Cuál otra? A esta casi no le pasó nada porque la tengo en un chile poblano y le protegió un poquito la lluvia, pero esta sí, miren cómo quedó. Esta también, miren, está maltratada. Miren cómo está de maltratada. ¿Cuál otra? Ay, miren, esta es la más afectada. Esta estaba hermosa, llena, tupida de rosetitas y miren cómo está. Todavía maltratada. Esta le voy a dar un mantenimiento. Le voy a quitar así unas hojas feas. Porque miren, estaba preciosa ya. Esta es variegada y ya estaba rosita, pero miren cómo está. Miren cómo está. Esta no tiene tanto. Esta es la Superbond, miren, acabo de decapitar porque tenía cochinilla y estaba igual maltratada por la lluvia. Esta no tuvo daños. Este es un arbolito de chico zapote y miren cómo rompió. Mi guayaba también está rota de las hojas. Y este aguacate también está roto. Aquí, a ver por acá. Miren Miren un kiwi, miren cómo está de maltratado. Miren. También le tengo que hacer una buena podada y arreglada para que crezca bonito otra vez. Miren. Aquí ya está creciendo las hojitas, se está recuperando. Pero crece rapidísimo, así que no me preocupa tanto porque se recupera rápido. Miren, estas están bien. Esta tiene cochinilla, le voy a hacer un tratamiento porque se me está haciendo fea, miren.
Esta mi begonia también está muy maltratada por la lluvia. Miren. Mi palmera de Madagascar también, miren cómo me rompió las hojitas. Estaban bien bonitas estas hojas. Miren. Mi árbol de la abundancia también, miren. Esta chiquita también se la estaban comiendo las orugas, miren. Pero ahí va, ya están saliendo más hojitas y más bebés. Esta ya la voy a cambiar de maceta porque ya no cabe aquí. Hay muchas que tengo que trasplantar, nada más que no me había dado tiempo. Y ahorita ya voy a tener un poquito más de tiempo y ya me voy a poner a trasplantar. Miren esta rosa. ¿Cuántas van a venir aquí? Este está bien, miren qué grandote. Este se estaba etiolando, pero ya está recuperándose. Aquí le vienen muchos hijitos. A mis aloes no les pasó nada. Están bien. El azul y el normal, miren. ¿Cuál más? ¿Cuál más? Vamos a buscar. Ah, mira, mi onion también tuvo destrozos por la lluvia. Miren por exceso de humedad se me está muriendo, a ver si sobrevive. Mi chile habanero, miren. También. ¿Cuál otro? Miren esta gigantea. También miren cómo me la dejó la lluvia. Esta me traje de la calle una hojita así como del tamaño de esta y miren todo lo que está decrecida. Esta la acabo de podar porque ya estaba muy etiolada y miren, ahí va. Ahora están saliendo hojitas nuevas, pero igual está maltratada. Y es que no les puedo poner una protección porque están en la azotea y no entra ventilación. Entonces es peor porque les da hongo. Miren, esta está bien, un poquito maltratada. Esta también sufrió daños, miren. Y las de allá se ven bien, miren. Están bien. Están bien preciosos, miren. Esta se le están secando muchas hojas, pero ya va a florear. Miren. Está mi arbolito de jade, miren cómo está. Esta se me estaba etiolando porque floreció, pero ya le corté todas las hojitas y miren, le quedó el granizo aquí y se me estaba quemando, pero ahí va, ya le están saliendo muchos hijitos nuevos. Miren, este es el pedazo que tengo para poner mis plantas. Y aquí tengo mi pequeño jardín, miren. Aquí tengo más. Y te demuestro mi otro pedazo. Y aquí tengo más. Aquí tengo mis jabortias. Miren, un jitomatito cherry. Tengo mis jabortias. No sé cómo se llama, se me olvidó el nombre. Miren mis orquídeas silvestres. Esta que no sé cómo se llama. Miren, aquí tengo más jabortias. Estas están en recuperación. Miren, este ya se está recuperando. Tengo aquí otros más de hijitos. Estas están en propagación, están sacando raíz. Este es de uno que tenía grande que se me empezó a podrir. Mira, ahí va. Esta es la que le corté, que tenía cochinillo. Tengo otra más grande, miren. Esta se la estaba tragando las orugas. Miren cómo está. Estas son propagaciones de la Cepravirus odetum. Mira, aquí tengo el cactus con este. Miren, esta también le dio hongo. Miren, ya se está recuperando. Miren, todavía aquí tiene. Y es que esto le dejó de dar la luz, por eso se me está estirando, pero ahí va.
Ya le están saliendo hijitos en el tallo. Aquí tengo otras más. Mira. Estas de aquí no sufrieron daños porque están bajo techo, mira. Tienen entonces no les pasa absolutamente nada. No les cae agua. Más que a las de allá. Miren, esta sí le cayó agua, pero ahí va. Ya va a florecer, mira. Esta está maltratada también por la lluvia. Estas las acabo de trasplantar. Miren. Y ahí van. Estas las acabo de trasplantar, miren. Miren mi gigantota. No sé cómo se llama, si alguien sabe. Dígamelo esta. Esta es mi azulita, miren cuántos hijos tiene. Mi cante está preciosa. Estos son uno de mis cactus, miren. Tengo. Y bueno, eso es todo. Les quise mostrar una parte de mi jardín y las afectaciones que hubo por el granizo. Así que nos vemos en el próximo video. Hasta la próxima. Adiós.